Yes, y nos ta sigui awe tardi. Bisa nos tin bishita anto ma sigur e canción ku bo acaba escucha. Canción uh, interpretá di uh, door di Alexa. Alexa, uh, ma sigur despues di carnaval hopi te san ku Nos da los dedo rata awo si. Hopi ta esan ku sigur tabata manera wanta wanta e frou kinan sigur a sa di hala atencion pa locual ku ta bira su performance riba stage. I awor kinan djasabra ultimo el a presenta riba locual ta e scenario toevallig e mesun escenario. Den e caso kinan pa e canto pa Aruba Sueño di Bandera anto el a sa di bai ku e composicion ku a gana e titulo maximo. Grandi! Ku mi di Alexa nos combersa awe tardi. Alexa bon tardi konta konta. Bon tardi, bon tardi Aruba, bon tardi Brian, pa bo tambe. Ami ta bon, y abo? Ata nos aki, recuperando di stem, pero nos ta ei. Con cos ta? Mi ke men, ma atrobe, manera cu mi a menciona, bo a subi stage, manera cu bo cuminsa canta, den ta manera, wanta, wow! Ah? Super, mi ta hopi proud di mi mes, mi famia tambe ta hopi proud di mi, mi banda tambe, so. Tremendo, tremendo, tremendo. Bo prome biaha riba stage, toch, pa e festival aki? Si. Prome biaha. Super nervioso, pero mi a siña hopi di dje y e ta un experiencia hopi nice tambe y nobo. Tremendo. Bo ta custumbrá si di canta wals of e ta first? No, mi mester a gara hopi di e, aha, mi mester a gara hopi di e ritmo. E banda a yuda mi hopi k'esei. Darren tambe a yuda mi hopi k'esei pa mi por scucha hopi wals y. Catch e. Wow! Esei ta hopi impressive si bo no ta kustumbrá kuné i pa interpret'é den den e forma einan tambe. So atrobe hopi kisas no sa pero e ta un festival di komposishon. You know like bèrdat kantamento ta algu hopi importante den dje pero e kansion mester tin hopi lírika. So e mester ta fuerte lirikalmente. Anto e kansion ke ta tin esei. Anto atrobe ora bo ta riba stage den den mi kaso komo MC sierto komponentenan ta catch bo wowo. As ta keda neutral si souiso bo horea. Bo ta filma un par pa bo skuch'é despues. I esei ta e kaso di e kansion akinan tambe. Dus ku bo ta bisa mi ku bo no ta kustumbrá ku wals i bo a interpret'é asina akinan, that's impressive. Sí. That's impressive. That's impressive. Kuantu tempu a dura pa train e tema akinan? Nos tur konosé John Freddy ta gusta lírika. Ta gusta, meneer ke ta gusta lírika masha hopi mes. Dus mi ta imaginá ku el a tuma basta tempu pa papia tambe. Wel, tempo tabata ègt krap pa mi pasobra mi a disidí un tiki lat pa mi partisipá. Dus John Freddy a traha riba dje super lihé pa mi i mi tabata tin algo di manera ongeveer mi ta kere ménos di un siman pa mi por a siña e pa mi por a siña e kantika. Ami no lo por. Pasobra mi a mi a ègt disidí hopi lat di partisipá. Dus mi a message John Freddy anto ora mi a wak ku John Freddy A echt motiva mi, mi ta tuma ok fine. Let's okay. ban pe, ban pa bai. Ok, ok, ok. Atrobe bo a sali for di un temporada di carnaval uh, cu e momentum, hopi hende keda mane in a way of saying hungry, pa locual ta kico mas bo tin pa por ofrece y pa bira gana e festival, mi ke mendi. That's awesome, that's awesome. Danki. Kico mas tin pa bo? Uh, mi tin entendi cu uh, um, e season ki no ta cla pa bo ainda. Wel, di kon bo ta papiando di... Mi ta papiando di Djasabra. Aha, di Poeta di Patria. Korekto. Djasabra, esaki ta korekto? Si. Dia, dia djeskuatro, tòg? Nan ta bisando mi ku bo ta e kantante mas yòn tambe ku a gana festival. Nos tin, nos tin, nos tin, nos tin Jessica huntu ku mi. Jessica ta bai verifica double check, pero el a bisa segun el, inderdaad. Kuantu aña bo tin? Bintidos, no? Bintidos aña. Wak aki, shownan. Rookie, bintidos aña, e ta e persona mas yòn. Ke men, si tin un hende di bintiun aña den kas, bai partisipá otro aña. Wow! Bai, bai partisipá otro aña. Si no, jefrou aki nan ta keda ku e título ki nan ta mes sigur. Ban pa djasabra. Si, djasabra bo ta bai partisipá den Poeta di Patria. Si. Kon abo ta preparando pa esaki tambe? Wèl, bezig ta train bezig ta siña mi mi poema y bo mester John Freddy ta yudando mi tambe. Tremendo. Dus e ta e ta el a manda mi varios di su poemanan cu el a recita caba. Okay. Y nada gewoon bay p'e enjoy mi mes y haci mi best. Tremendo, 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 tremendo. Ey, she's the rising star na shona. Bo sa, bo sa bezig ta wak un juffrouw cu mi ta mi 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 ta imagina bo caba aki aki un tres cuatro aña. No solamente diesocho di mart no, pero mi ta papiando gewoon artisticamente. So bo sa canta caba. Hende cu ta follow bo, hotel, tur caminda ta haya. Ke mena awor kinan cu bo ta den farandula y bo ta eigenlijk compartiendo locual cu ta bo talento cu ban pone esaki na Aruba completo. Dus e ta e ta algo hopi great mes. John Freddy segun mi a gana aña pasa. tambe, si mi gana back to back, ke men si bo Clock it, ok. Klink, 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 klink. Ban wak kon kos ta bai djasabra, mi ta bai purba di di ta e presente. Si bo gana e Poeta di Patria i e festival, si mi no ta era tambe, bo lo ta e prome persona ku hasi el. So all the best pa ku esaki. Kon ta bai ku e presentashonnan mes? Dus mi ta imagina ku bai a diferente luga ku a request bo pa pa kanta e kanshon aki. Sí, sí, awor aki nos ta bezig ta traha riba e schedule. Pa pa locual ta tur e actividadnan, paso nan ta nan ta biniendo lihé. Sí, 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 esei ta berdad. Ma pe pesnan cu kisas lo ke agrega bosnan den e schedule ainda, con nan por haci el? Con nan por tuma contacto pa bo bin presenta pa en todo caso e cancion aki? Laga mi tuma Darren su numero di telefon. Claro, e manager patras aki, ke men. Ai, mi miedo di duna mi meu numero di telefon. No, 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 it's good, it's good. Ok, Pa tur hende ku lo ke contact nos pa nos pasa na actividadnan anto perform, boso por message Darren na 566 8016. Mi ta bolbe ripiti, 566 8016. Wow, tremendo, By the tremendo. way, esei lo ta hopi hopi nice guys, ke men boso manda e requestnan. So mi ta hopi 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 anticipa pa bai canta tur caminda. Yes, yes. By the way, e cancion ta hopi bunita mes. Si bo no a scucha ainda, djasabra, mi ta bolbe toca ki rato atrobe. Dus, bunita cancion, liricalmente, cantá tambe. So, pabien y nos ta excited pa wak kico mas tin papia aki. Masha danki. Yes, all the best p'e temporada. Danki pa tin mi kinan. Sigur cu si. Ta aprecia bo hopi. Yes, thank you. Zita Alexa. Zita Alexa Cruz, ah, si. Fri famia yená cu talento, bro. Mi ta corda cu, ma ta tin un.